Hai sobat, jumpa lagi. Gimana kabar kalian? Semoga kalian sehat selalu, diberi keselamatan dan rezeki yang melimpah dari Tuhan. Amin. Para sahabat, hari ini kita akan mancing di rawa-rawa lagi. Tapi ini spot baru. Saya baru pertama kali mancing di sini. Para sahabat bisa lihat ekosistemnya. Tuh rawa-rawa semua tuh sebelah sana. Nah, hari ini kita ditemani berdua, kita ngumpul. Itu Om Sarjan, Jan. Ya, Mas. Yang sebelah sana Om Ipul. Om Ipul. Dia lagi asik. Mungkin dia lagi masang tajur itu. Oke para sahabat, kita lanjut. Hari ini saya sendiri pakai joran tegek aja lah. Targetnya ikan sepat. Ya kalau dapat mujair atau nila syukur. Oke, kita lanjut para sahabat. Para sahabat dapat ikan peseng-peseng nih. Kecil. Di sini namanya ikan peseng-peseng. Dirilis biar besar. Tapi ini ikannya nggak besar-besar banget, paling 2 jari.
anu pancing kasih turun di anunya lumutnya. Enggak. Tuh kelihatan sekali pelampungnya dimain-mainkan ikan itu, para sahabat. Tuh. Yuk makan yuk. Ayo. Yuk amis yuk. Nih, para sahabat, joran tegeknya malah dapat anak gabus. Targetnya sepat malah dapat anak gabus. Oh, mantap. Ambil kok.
sahabat, akhirnya kita pakai ecuran yang pakai rel aja. Kekeknya belum laku-laku. Tuh para sahabat, pelampungnya itu dimain-mainkan ikan itu. Semoga cepat tenggelam. Amis, jos, joran melengkung dari Sulawesi Tenggara. Tuh sobat, pelampungnya dimain-mainkan itu kelihatannya. Para sahabat, kita dapat gabus babon. Para sahabat, kita dapat gabus babon. Targetnya ikan sepat, malah dapat gabus babon. Mantap.
lagi. Habis. Kalau mah Tinggal ikut. Aduh, para sahabat, kayaknya kita udahan dulu deh. Udah sore banget. Hari ini kita target ikan sepat tapi nggak dapat. Malah dapatnya gabus babon 1. Dapatnya 3 tadi. Ikan peseng-pesengnya dirilis. Gabus remajanya dikasih Om Sarjan. Gabus babonnya 1 dibawa pulang. Oke para sahabat, sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ya. Oke para sahabat, salam. Terima kasih para sahabat.